Chade da·o gilja jokmani roramaenga. Bachigen ade, na·simani rimana re·enga. Ade ma·sija badia biapunan re·na, idil namenga ade ma·sija jo. O, Tipota Dep ina mona, Tipota Dep. Augen sal ring·enga chade da·ale. Aichi gari bolsa jok yuni sa, bolgni handok ya. Adine chade Dep-ko da·ale, Gashipli. First-gipa re·baba mikka dapa. Aro second tram re·bataiba mikka daptaijok. Mai dakgipa ia mikka wachi gnang hondera, Tipota first ni·gipara. Agrang jokde. Sokbai cha·ani cha·taijok chingni. Chingko mikkaba loss ka·jokpim. Sokaba sokaba mikkaba ona dakimna. Da·o ura dakpile sal ring·engjok ia, aokrang bang·a iarang manderang. Bosa malik, ian. Mandede bang·kala. Ere ia mandia. Augenba, an·chingde gimikan augenba, auna iba sal ring·enikoba da·sio mikka wana an·chingara dongaba iche. Ara an·chingde augenok. Sal. Sokbajok, chingba Tipota chiringona. Mande bang·a. Au, dokarang. Skanggipa ia Tipota Depni gimin anga talatna sikenga. Ia skango, ia Dep, Dep ine mingna jokna skangde ia chikode. Indakemna da·ode saksa matchuma Tipot ra·emna ibaimna. Ia chi man·tanganaro. Indakemna ia Tipotni chi jeke joka, indake jokaba. Oe. Ia jokani gimin, iako ja·manode ia ro·ongrangba ja·mano bikotana songni manderang, ja·mano bikotna Tipot galangana. Uni ja·mande, ia Tipotko nikjani giminna, ja·mande Tipota first ine agane joknaro. Tipotani giminde, ia mama ga·sipile ma·sia da·sile. Namen talatjokpino, knar knar ta man·jokpimo. Ia Tipotani giminde. Oe. Na·simang isino gita man·aigen, ia Tipotani gimin namen rongtale, ia mama talatjokmo. Agane jok. Agane jok ia. Re·angpilengjok, nokchina au miksu man·e.